Kiambo teke no nkangwa makongo dia ntotela awe ikakala to malekelo to masikame omono mpeku akuya to maleka ye to masikama muna lemvo wa mfumo nzambi tutondele aka mfumo nzambi muna kutuluakisa mulumbu kya uno kadileka sikama aki mongolo zetu ko kimuna luzololo etoko kanti muna ngolo ye luzololo yave wavanga zuli entoto mtuluati sidi aka mulumbu kya unidi na funda dia matondo kaka ndi vutula kwa yani wavanga zuli entoto ye to onsono to gyata tanga vavansi antango imono ndoyo madi ya masamba manga sengene na umumbe mbansala weza tumbulu ila mnandinga ya kikongo ndinga kudivuila ndinga nkuluzeto kiaku kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta ingeta ngizi didi ya kampasivu tuamoke na diaka mwamu ndingeto ya kikongo ingeta unu moko ngizi dikiawu mpange twankento kwa mono mbuta kikilukena kwa yeno lukunda andanga ulenda kala mwana ulenda kala nleke ulenda kala mbuta ulenda kala ngudimpe kanti ekinga na kiteo kanga vo onleke osikange ngoma embuta kina pebe kinanga ingeta idina vo mono madi ya masamba ya iza kudisunzulila mwamundi ingeto ya kikongo ndenda sika kwa mempe ngoma embuta mpeziki zikinini idina vo mpange tondo wamona nkento lukati kisu kena luao yovo mpe kiuvu kena kiao muna diambu dinlua kidi muzingu kiane keta zayako awe kafete vangila nkia mvutu kafete vana kalendi dio vangila yovo kalendi dio vangila ko yandivo madi ya masamba manga sengenena muno kunsiza mputu ikalanga muna zingu kiame yaso mpakala ya kalakanti kinavo onzambe vana mauta kamvana mauta ko twaiza vamba nayo yakala nduna yakala dia mukuma kya kondwa guta kanti yakala yonkundi ame nkundi kikilu yakala yandi wakala ye yakala diandi yowanani batatu bauta nkundi kikilu yani kunzwame mono kunzwani tutomeneza yano wana banzeye bekumbokelelanga mamambuta yakala diani yakala kikumbokelelanga nkwezi mono mpe kumbokelelanga nkwezi kanti kyakwiza luaka ntangu imose vo mvumi vyokele kakuza giela nkundi amendu ayo nakabaka makikilu kwa kimbevu kyo kikumbokelelanga vo cancer muna kimbutolokezo muna kifalansa vo cancer ikimbevu yani kaiza bakama kagiela kikilu kagiela mvu mintatu mvimba yekimbevu kyokyo yakalo vavana kikilu bonso mbutani bonso mpangiani bonso mwana ngudiandi kiasala kunsisa kanilumbu kimosiko twakala yani kikilu mvite yoyo kintwadi twanwananga yawo yandi yomono kanti kinavo yani mvangi eto kakuza monavo bika bako muela mwaname onkuname ndo ayona kakuza fwa wakafwa mpasi kikilu dia mvanga kadi muntu kikilu tatuma kalanga yani kitwabaka na diambuko ekima kikilu kaiza kutu vambanesa lufwa wakafwa twadila mpe twavango ezalala lumo mpeka zika kyafwana twaenda kunzika watu anzika tusidi mpe tangu zanka kuwana tumoke nanga ndo ikuba bokelanga aweyo vimpi ya zayanga kako vimpi kuna kwa wana kadi wana kikilu bato makunza ila kaka bonso mono ingu diambuta kanti vakuza vyoka mvumi miole tuka onkundi amendo ayona kafuila vavyoka mvumi miole elumbu kimosi onkwezi ame wawo yakala dia nkundi amendo na wafwa kakumbokelesa vo enkwezi ngemvu idio mfuno diambu ngina dia mpasivo twamokena nivuke diambu kovo mbakide elumbu kina kisala ko muntuka lumingu vo mbweneka ke elumbu bosiku zaisa mpasivo twamokena nivuke diambu twakuza vanga mpe lumbu twakutana yandi yoyakala dia nkundi amendo na wafwa twamokena kanti emoko kaiza kiao yani yakala dia nkundi ame yani vo
tuka onkento kafuela mvimi miole kala sekena disongele vo wau sokuba mene mpasi vo kavangulula ezingu kiani kavava onkento ankaka kadi wakinu ntete fioti ovo wakinu ntete tufute vovelo owo mvu makumatanu yezole kenena oyakala wau dia nkondia yani vo yakinu fioti nginina emaze menga fete vangulula ezingu kiami yani vo kwezi kivena kwa nidiambo kwa kadi onkento akala yandi wafwa kwa nikala kivena diambo kwa kadi yani wafwa ongeye wakinu moyo fete vangulula ezingu kia yani vo ingeta kanti ezingu kia memono njoele kyo vangulula yongeye yani vo yonani yongeye yani vo papa utumene gindulula kikilu yani vo yi kadi nge ntomene kuzaya ntomene zaya fyote fu yako kina kelenge vo yonke ntoma kelenge yani ntomene zaya kikilu nge unani lina vo mono nge yenzolele wakala se unke ntwame oku tantila owana kanana voko wana bakola kwa ukala sebena kanti bakala kaka yengudi vanambela yani vo kimwene mvutu ntete nenda kuvana ko ya ungiambula ngenda gindula bosi nkwisa kuvana mvutu wau ompange tomona nkento wau ku ngindukena gindula keta gindula yandi vo omono kina vo yinkundi yakala wankentwani vo ntambuluidi vo twasompana owantu kebe vo vakwe owantu kebe kwiza kovo nanga mono ya mvetelo kimbe vo kyo mpasi vo kafua mune ya salayo yakala diani owana weibe vova idina vo ngizidi kwa ngei madi ya masamba manga sengenena ungivudile kiuvo kyo kwa nkangwa Kongo dia ntotela dia oncho lombe kulandanga muna moko kyoko kekina kwa ni kwa kyandako kanti muna moko kyoko awe mvete vangela yatonda vo kitondiko kadi kima kikilu kya tuvambula yonkundi amelufua kivakala kima kya nkakako lufua wawe yakala diani emoko kikunda tinanga ikia kyoko wawe yenu akitata haki mama ndumba ematoko makongo dia ntotela lukunda andanga muna wolu wididi moko kyoko kya onso na wei ompange to mwana nkento njoyo katambudila vokatambudileko inlembo wa wimieno lusoneko koko lwavane mvuto zinazasikila tanga ketanga landa ke landa kadi tuikila ikuntuikila yani mosi kadi tangila kadi muena unayeno lusoneke no koko ili navo lembo imieno lutoma soneka lusala kiambote yoyo